Me salió la fogatita, muy bien. Fogatita con vino. A ver si escucha los pajarracos, los grillitos en la finca, sí. Bueno, estamos en un lugar místico, poderoso, pero no está, está nublado. Está bueno para ver las estrellas, ¿no? Sí. ¿Tu papá ya comió? Ya. Listo, ahora vamos a comer nosotros en la fogatita con el vinito.